Jisuni bon·kamgipa salrangara draman gapgipa salrang ong·achim. Mija Robibar gita dakgipa salo, an·ching uni Jerusalemona napaniko rasong chae maniaha. Bristibar attamo ba mijal gita dakgipa attamo, Jisu an·tangni sninggiparangni ja·ako ja·suataha, bon·kame watchanganiko maniaha, aro ua Getsemaneona re·ange bi·beaha. Ua inditan chisolo dakkape so·otanina kenaha, uni ding·olan an·chingni totakrang gita ga·aklaha. Da·al gita dakgipa salo, uko 9 bajimangoni chisolo dakkapaha, aro 3 bajio ua janggi galaha. Chisolo dakkapaniara namen ka·saninggija so·otani ong·a. Saoba indine agana, saoba mandeko chisolo dakkapode ua somoirango ua mandeni jakrangko iandake kaa, aro uko iandake bamgopate mingna betsimikchi apsokbri doka. Ia betsimitara dingsaon dingchigni gnang aro ku·choto sisa aro grengrangko teka. Ia betsimikchi apsokbri dokani ja·mano, jensalo dokako man·a mitamrangni mikrorangde ota gita dakpila, mitamrangni be·enrang bineka, mitamrang pagla ong·pila aro mitamde uanon sipila ine agana. Iandake dokani ja·manosa, uamangko uamangni mikagipa chisolko ripeate, nagande, uamangko chisolo dakkapa. Aro jensalo uamangko chisolo dakkapa, uamangni kamrangkoba see dona, jedakode re·pakanggiparang, maini gimin ia mandekora indake ka·saninggija so·otengachim, uko ma·sina gita man·gen. Jisu Kristokoba indaken chisolo dakkapaha. Indine agana, Isol nang·na badita ka·saa uko uina sikode, chisolchiko niatbo. Imin da·alde, an·chingna Isolni ka·saani ning·tuaniko ma·sina, an·ching chisolchiko niatgen, aro Isolni ka·saani ning·tuanirangko an·ching chanchibewalgen. Chisol, Jisuni agangipa katta mingsni gnang. Uarang gimikko anga ia somoio chanchiatna gita nangnikjaenga. Indiba anga mingsa mingmangko na·simang baksa chanchiatna sikenga aro uan Johan odhai 19, pod 26 aro 27-oni ong·a. Anga ia sastrorangko poraiatna gita nangnikenga. Ian indine agana, uni gimin Jisu an·tang ma·gipako aro sepango chadenggipa jena ka·sara ua sninggipako nike ma·gipako aganaha, "O me·chik, nibo, nang·ni depante." Unikoa ua sninggipakoba aganaha, "Nibo, nang·ni ma·gipa." Unon un sal intaltal ua sninggipa uko an·tang nokona rimangaha. Jisuni agangipa kattarangara, chisolo agangipa kattarangara, una maia gamchata aro uni ka·tongo maia, unara namen ka·tongko una nangchakata uko an·ching ma·sina gita ama. Chisolo Jisuni skanggipa agangipa katta uan pagipana ong·achim. Gnigipa uni agangipa katta uan chisolo dakkapako man·gipa mandena ong·a. Aro gittamgipa Jisuni agangipa kattade ian Mariamna aro Johanna agangipa katta ong·achim. Do ia kattaoniko angni na·simang baksa chanchibewalanide pa·skani gri. Ba ka·sae dakanina pa·skani gri. Da·ororo lockdown-ni a·selo namen manderang mitam biaprango neng·nikaniko man·enga. Aro ia cholrangko nike, jemangan manderangna ka·sachakanirang gnangchim aro ka·sae dakna gita sikengachim, uamang dingtang dingtang biaprangona re·ange dukko man·enggipa manderangna dakchakaniko on·enga. Indake ong·engon mitamrang photo-rang ka·emin uko Facebook-o upload ka·atenga, mitamrang video tarimin upload ka·atenga. Iano mitam dolrang su ong·skajaenga aro sastrode indake dakna beng·a ine mingna see gatatanirangkoba an·ching nikna gita man·a. Dolgnian name niatode ong·a gita nikaia. Indiba anga an·tangde ia dolgnini jatchio dongna gita sikenga. Ian dakgipa kamchiba Facebook-o upload ka·genchimoba photo-rangko ba unigimin video-rangko upload ka·genchimoba ian dukko man·giparangna dakchakani ong·engode, cha·asigiparangna uamangni okprianiko namatanina ong·engode, anga an·tangde ia somoio ian mandeni gitasa aganenga, sastroni katta gita aganjaenga, anga an·tangde kusi ong·aia. Da·alo Jisuni chisolo agangipa kattarangara ka·sae dakani katta ong·a. Imin chisolo bnekpile dokako man·ani ja·manoba aro sakne bengomangba Jisu ianike ka·sae dakani kamrangko mesokna gita man·genchimode, anga bebera an·ching sakantian pa·skani dongchongmotjawa. An·ching jedakgipa obosta ong·ba, an·ching ka·sae dakaniko mesokna gita man·gen. To ia sastroko ma·sina anga on·titi na·simangna ua obostarangko aganatchengna gita nangnikenga. Josepde haida Jisuni dambe ong·on siahakon. Da·o Mariam segri ong·aha, aro Jisuan kamrangko ka·emingna, mistrini kamrangko ka·emingna ma·gipana aro nogipa jonggiparangna dakchakengachimkon. Indiba, da·ode Jisuba chisolo datkapako man·e sina siengachim. Jisuni gipin jonggipa nogiparangde, hade ia somoio Jisuko chisolo datkapani somoioba Jerusalemon dongjakon. Maina uamangde Jisuni chisolo datkapako man·aniara uni an·tangko dal·e ra·ani giminsa, nangana batpile dal·dogae ra·ani giminsa. Andake ua datkapako man·enga inemina uamang chanchienga inemina J. Darrell Smith agana. Unigimin iandake chanchigiparangara maidake uamangni ma·gipani dukko uamang namatna man·gen. Uni giminsa Jisuara Johanna ia kattarangko agana inemina ua agana. Saksa mande indine aganska, duk ong·ani gimin aganengo. Ua indine agana, "When we are cast down and heartbroken and forgotten by the world, we can rest assured that Christ doesn't forget us." An·ching duk ong·beoa aro ka·tongbee a·gilsakni manderangchi watgalako man·oa, Jisu an·chingko gualja ine ka·dongna man·gen. Imin ia chisolo Jisuni agangipa kattarangara iarangan Jisuni ka·sae dakaniko an·chingna gisik ra·ata. Git mingsa gnang, uni katta indake ong·achim. Nangnikaniko am·bo aro una dakchakbo. Saknaaniko am·bo aro uko sanbo. Saksa Isolni mande indine agana. An·ching sakantian ka·sae dakaniko ba ka·sae dangdike on·aniko nanga, maina an·ching sakantian saknagiparang ong·a. An·ching sakantian dingtang dingtang bewalo saknagiparang ong·a. Saobarang be·enni gita saanichi saknaaniko man·enga. Saobade gisikni moanio, saobade haida bakrimanio, ma·gipa pagipa dedrangrang baksa, uandake segipa ming, jikgipa ming, uandake dingtang dingtang bakrimanio saknaaniko man·enga. Imin an·ching sakantian ka·sae dakaniko ba ka·sae dangdike on·aniko nanggiparang ong·a. Imin agangimin gita bnikpile dokako man·e, chisolo nagande so·otako man·engon, an·chingni Gitel Jisu ka·sae dakaniko mesokaha. Imin ka·sae dakaniko da·alo an·ching mesokna, an·ching maming paskani dongja. An·ching sakantian dingtang dingtang dakgipa gadango an·ching ka·sae dakaniko mesokna gita man·gen. Ia ka·sae dakani gimin aganengon angni namnikbatgipa Sastroni bak mingsara Mark odhai 5 ong·a. Anga ia Sastroni kattarangko skina namnikbea. Iano Mark odhai 5 pod 25oni 34ona nigenchimode, saksa me·chikma ba me·chikni gimin agana. Ua an·chi jokesa bilsi 12 ong·achim. Sastro indine agana, unon me·chik saksa jean bilsi 12na kingking an·chi jokesachim. An·ching gimikan ma·sia mandena an·chiko nanga. Indiba ia me·chikde an·chikon rakatna gita man·jaengachim, bilsi 12 an·chi jokesaengachim. Aro Sastro an·chingna agana ia me·chikara an·chi jokesaani gimin, haida uara an·chi jokesagiparangko ua somoiora marang nangani chanani gimin, uni segipa, uni degipa, nokni manderang, ma·drang ma·rirang ba haida watgalakon. Imin ia me·chikara sabegipa aro uandaken saksangipa ong·aha. Inemina an·ching Sastroniko nikata. Da·ode sagipa mandede namna gita ska, haida uaba saani a·sel gimikkon gimatna nangani gimin ua an·sengpilna gita skaha. Pod 26o agana, aro bang·a ojarangoniko bang·en duk man·achim. Ia ojarangara bini saako namatna nangachim, indiba bang·en ua dukkosa man·bataha. Haida mai kattarangkon aganenggen. Ia mandede maiba pap dongakon, bebe ra·an chu·ongjakon, ba maiba dakgipa kattarangchiko sa·dikatenggen. Imin Sastro agana bang·a ojarangoniko bang·en duk man·achim. Aro gamtangko koros ka·tokahachim indiba namgniko man·jae batesa namjabataha. Da·o uni saanirang nambatani pal namjabatroroaha. Da·ode uni be·en bimangba namjajok dongjajok, healthba dongjajok, da·ode gamba dongjajok, aro ua uni janggi tanganio nokdangba, uni haida segipa, degipa, ma·drang ma·rirangba dongjaha. Una maming ka·donganian dongjaha. Indiba an·ching pilakan ma·sia. Sal nana skang, pringni sal nana skang, andalbatangipa gitan, jensalo an·chingo maming ka·dongani dongjaha, unosa gitalgipa ka·dongani nabaangipa gitan, pod 27 agana, ua Jisuni gimin knae. Ua somoi Palestine gimikkon Jisuni gimin mingsingengachim. Haida, ua una skangan Jisuni gimin knade knaengenok. Indiba haida tangka dongmitingode, be·en namkumitingode, ua Jisuko haida namnikjaha. Indiba da·o mamingon, ba mamingnan una ka·dongani, maming ka·dongani dongjaosa, ua Jisuni gimin kna·aha, aro uni ka·tongrang nom·aha. Jisuni gimin kna·a, Jisuni gimin ua somoio minggnina Jisuko Palestine-o mingsingachim. Ge·sara an·sengatanina, uni gimin ia me·chikara an·sengataniko nanggipa ong·a, gnigipara an·sengatani baksana ka·saaniko. Uni gimin ia me·chikara an·sengatanikoba nangenga, aro ka·saanikoba nangengachim. Jisuni gimin knae uni janggilchi jinmao re·bae, uni ba·rako dangtapaha. Da·o Jisuni ba·rako dangtapaha, maina Sastro agana, maina ua aganaha, anga uni ba·ra mangmangko dangtapode angko an·sengatgen. Ia jak, jechin ua uni segipana dedrangrangna dangdike on·aha. Haida segipa aganenggen anga ia jakko mamung siachi ekgrikatjaskal anga mamung sal watgaljawa, indiba ia sako man·on haida uko watgalaha. Uni dedrangrangba aganenggen, darangni song·ako cha·mongba angni amani jakma gitade ong·ja, ine aganenggenchim. Indiba da·ode, ua haida uamangba uko watgalaha. To ia jak, bilsi 12 an·chi joke saimingna, namen haida da·ode bilgrienggenok, ramenggenok, aro til·tilenggen. Indiba ua an·sengna sikemna jakko singlatemna Jisuko dangtapaha, Jisuni ba·rako dangtapaha. Aro Sastro agana, aro bakan uni an·chi jokatgipaha, aro an·tangni biate namaha ine, be·entangon ua uiaha. Unon bakan Jisu an·tangoni bil ong·kataha ine, an·tang uie, jinmao an·pile agana, sawa angni ba·rarangko dangtapaha? Bilgrigipa me·chik jakko singlatemna Jisuni ba·rako dangtapahon Jisuni bil re·baaha. Unon uni sninggiparang una aganaha, nang·ko jinmarang sikchepchipengako na·a nika, indiba sawa angko dangtapaha ine aganama? Ia mande jinmao ritcha ritcha hajal hajal mandeo saoba Jisuko dangtapaha ine Jisu ma·siaha. Indiba mande jinmarangba aro Jisuni sninggiparangba uko ma·sijachim. Dukni kattade, da·alo an·chingni mondolirangoba an·chingni gisepoba indake ong·na man·aia. Jinmao saoba sa·dikenggipa gnang. Jinmao saniba dangtapaniko nangenggipa gnang. Jinmao ka·sae dakaniko nangenggipa gnang. Ine mina jinmarangba, basakobade sninggiparang gita, mondolini dilgiparangba, chingita dake skigiparangba, ma·sigija ong·na gita man·aia. Indiba nama kattade, Jisu nang·ni sa·dikaniko ma·sia. Ia jinmao saoba angni dangtapaniko nangenga. Ia jinmao saoba angni ka·sae dakaniko nangenga, ine Jisu Kristo ma·sia. Uni ja·mano 32-o agana, aro uako dakgipako nina ua pilakchikon niaha. Jisude ma·sia, saoba angko dangtapaha, saoba angni ba·rako dangtapaha, saoba angni ka·sae dakaniko nangenga. Ian pilakchikon niaha. Indine agana, ka·sae daknade an·ching niwilwalna gitasan nangaigen. Da·alo bang·an ka·sae dakaniko, ka·sae dangdike on·aniko nangenga. An·ching niwilwalnasan nangaigen. An·chingni nachilrangkosan an·ching oe knatimna nangaigen. Unon an·ching ka·sae dangdike on·aniko ba dangtape on·aniko nangenggiparangko an·ching nikgen. Unon jensalo Jisu indake dakaha, unon ua me·chik kene aro be·en moe an·tangna je ong·aha uko uie, re·bae uni mikkango ga·ake una pilak bebekon aganaha. Ia katta pilak bebekon aganaha ingipako anga chanchiatna gita, kan·dike chanchiatna sikenga. Bilsi 12 an·chi joke samitingon uni sana batpileba haida manderangni kattarangko matataha. Uni gimin ua an·sengako man·genchimoba, ia manderangni kattachi matatako man·giparang dangtapako man·jaode, ua jakgitelna gita an·sengna aro gital ong·e janggi tangna gita man·jawachim. Imin Jisu Kristo jensalo sandiaha, ua re·bae una pilak bebekon Jisuna aganaha. Badita somoina badita kanta an·ching ma·sija, bilsi 12-o uni samitingo mai kattarangchi manderang sa·dikata ua gimikkon Jisuna aganaha. Jisude knaba knatima somoiba donga. Da·alo Jisu nang·ni sa·dikaniko ua namatna, ua somoiba donga, knaba knatima. Imin angni na·simang baksa ia salo indakgipa obostao, da·al indakgipa obostao angni na·simang baksa chanchiatanide pa·sikani gri. Ka·sae dakna gita an·ching sakantion pa·sikani gri. Mija mangmang, ian baditan bebe ong·a, an·ching da·ode Facebook-rangona, WhatsApp-rangona, video sokbarangkode bebe ra·na gita man·ja. Indiba Italy-o ong·a ine mina iako watataha. Uno me·chik, me·a bi·sa saksa chongipa ma·gipako sandiengachim. Da·ode corona virus-ni a·sel ba COVID-19-ni a·sel ma·gipade sijok. Indiba ia chongipa bi·sade ma·sija ma·gipako sandiengachim. Unon adatangkoba dal·ja, dal·kuja, uaba chonaenga, ua adatangara an·tangni jonggipa duk ong·enggipako ka·dimeatna, aide salgichisajok ine mina agane on·a. Unon me·a bi·sa chonggipade, jonggipade, a·palona ong·kate mina ma·gipako kosakoniko okamaha, adatang chakna man·jaha aro grapaha. Da·o Johanna Jisuni agangipa kattarang, anga bebera Johannara Jebedini depante ong·ani gimin, haida ma·gipaba dongkraenggenkon, inemna an·ching chanchiatna gita man·gen. Indiba, ian Johannaba aro ian Mariamna ka·sae dakani kam ong·achim. Da·alo Jisu ia apsan dakgipa ka·sae dakanikon an·chingchi mesokaniko nangnikenga. Unigimin Paskani gri. Unigimin da·alo ka·sae dakna nang·o maia Paskani gri. Aro da·alo na·a ian dakgipa somoi ka·sae dakaniko ba ka·saaniko, ka·sachakaniko mesokna na·a maiko dakgen? Knatokanina mitelbea, Isol sakantinan bang·bea patianiko on·china.